Cuba has absorbed many different influences over its history, but in the 19th century, the dominant cultural presence was Spanish. Cuba was the first Spanish outpost in the New World, and the colonists brought with them their architecture, language, culture, and traditions. Bueno, este es un barrio de mucha tradición de la aristocracia habanera. Sí, mucha influencia de la arquitectura española en este tipo de construcción, ¿no? Unos puntales muy altos, losa con vigas, ventanas muy amplias, puertas muy amplias. Pero son barrios que tienen más ya de 150 años y son casas antiguas que llevan una inversión muy fuerte en el mantenimiento, ¿tú me entiendes? Papero, buenas tardes, ¿qué es lo que hay? Estamos haciendo un documental sobre la cultura cubana, así que... Él es con él me pelo yo en este lugarcito aquí más o menos. Bueno, compadre, está bien, no hay problema, seguimos. Vamos. Aquí hay un centro español que se agrupaban, todavía a pesar de que habían avanzado en la edad, se iban agrupando con sus bailes, sus cantos, sus ritmos. Cuando me alienta el deseo divino de hacerte mía, no me destruye la incertidumbre que estoy pasando. Es que la nieve cruel de los años mi cuerpo enfría y se me agota ya la paciencia por ti esperando. Se me agota ya la paciencia. España dio mucho aporte a la cultura y se ve todo hoy en día. Yo pienso que está en la tradición de los bailes. Me gusta verlo, es bonito. Las vestimentas son muy espectaculares. O sea, dan un colorido español o gallego, cualquier baile. Es muy bonito verlo. The Grand Theatre of Havana is located in part of a building called the Galician Center. The original theatre was bought and expanded by Galician settlers to create the social center. Once home to the Cuban National Ballet, the theatre has become a symbol of Spanish cultural tradition and presence in Cuba. Oye, y como dice la vida, yo sé que me está grabando, que en el malecón de La Habana una toma estás tomando. Mira bien, que ya llegó Miguelito a cantar, ya llegó este gran sonero. Y aunque me encuentre en el muro, no me deprimo primero de aquí salieron los grandes. Y no te lo digo adrede, aquí también ha cantado el señor y cantó el señor Benny Moré. Pasó por el malecón de La Habana y esto te lo digo aquí. Lo que hay que sentirse ahora, señores, mira, hay que sentirse feliz soñando. Díselo. By the 19th century, the Spanish were increasing the riches of their empire with the profits from sugarcane. As the sugar industry expanded, a new infrastructure had to be built, and Cuba became home to the first railway line in the Spanish Empire in 1837, a full decade before there was even one in Spain. Existing Cuban industries such as coffee plantations and cattle ranching were swallowed up by new, vast sugar plantations. At their heart were new factories using new technology developed in the Industrial Revolution, and this enabled sugar production to grow exponentially. The Spanish came looking for gold, and they ended up finding white gold, which is sugar. And this is how they got rich in the 19th century. You know, this is what made Cuba the island it was. What's behind me? This fantastic industrial landscape that began to spring up. There's some sugar cane coming in now, and the stalks are going to be tipped into a big pit. They're going to be taken up and crushed, and all the juice is going to flow out. After the juice has been squeezed out of the sugarcane, the dry stalks are fed into massive furnaces which power the entire plant.
The juice then goes into huge boilers where sugar begins to crystallize. To separate these crystals, the mixture is spun in large centrifuges. The whole process is then repeated until no more sugar will crystallize. What's left over is a thick, sweet, sticky mass called molasses. This was the waste product, and it was being thrown away into the sea until another use for it was discovered, one which ended up paying for the entire production process and making sugar an even more profitable industry. Los dueños de las industrias acá en Cuba le iba muy bien desde el punto de vista económico, pero tenían un problema, que eran los subproductos que se generaban de la fabricación de ese azúcar. ¿Qué se hacía con ellos? Los esclavos, los campesinos y la gente de muy bajo nivel obtenían un producto que aquí en el Caribe se le llamó o se conoció propiamente hablando con el nombre de tafia, y es históricamente hablando a esta tafia a la que se conoce como el antecesor del ron cubano. En el año 1862, a partir pues de esa tafia, se da un salto cultural y en la ciudad de Santiago de Cuba pues nace un destilado diferente. Y es a este hecho al que se le conoce desde el punto de vista histórico como el nacimiento del ron ligero. Cuban rum really is born in the Industrial Revolution with the introduction of the column still, which produces a spirit which is considerably lighter in character, completely different to the heavy pot stills from the rest of the Caribbean. So what the result is this delicate, fragrant, complex, light rum. And that is really the revolution that took place in the world of rum, and it happened in Cuba. You know, this is where the modern rum industry starts. So, the sugar business continued to grow, and each sugarcane plantation soon had its own distillery, paying for the estate's entire running costs. The other source of income from this increasingly lucrative island was tobacco. Los españoles aquí fueron los que fundaron toda la fábrica de tabaco aquí en Cuba. Se volvieron millonarios. Esto daba Esto daba dinero. ellos todos se hacían ricos. Ellos eran los que manejaban la economía de Cuba. Las relaciones financieras, económicas y comerciales la tenían ellos en las manos. No fueron 2 años, fueron siglos y siglos lo que ellos tuvieron su dominio aquí. Nosotros vivíamos aquí, pero no podíamos determinar en cuanto a los problemas financieros, económicos y laborales de nuestro país. The Spanish are making a huge amount of money from Cuba, but they're still Spanish. They've been moved from their homeland, and then they'll probably go back to Spain again. But something fundamental begins to change in the middle of the 19th century. They begin to form an identification with Cuba. So it's this big psychological shift that takes place. And one manifestation of that is the fact that they begin to drink their rum. You know, aguardiente was for slaves. Ron is for Cubans. By the end of the 1820s, Cuba's sugar industry was more profitable than all of Britain's sugar colonies put together. It was also becoming increasingly dependent on its newest and largest trading partner, America. Sugar-rich Cuba was now a desirable prize. Unhappy at losing a significant chunk of the sugar profits to Spain, anti-colonial sentiments began to grow. Further emboldened by a growing sense of Cuban identity and ever closer economic links with America, in 1868, a rebellion began. On the battlefield, the Imperial Spanish Army fought against a fierce force known as the Mambises. Made up of disgruntled Spanish settlers and enslaved Africans, often armed with only the machetes they used for cutting sugarcane. The rebellion raged for a decade before the Spanish managed to suppress the insurgents, but only temporarily.
The Cubans who are forming this kind of national identity are fighting against their Spanish colonial masters, and there's a huge war raging all across Cuba. And this being Cuba, there's always something rum-related going on. And in this case, it's a drink which is called canchanchera, and it's been drunk by everyone fighting on the nationalist side, you know, from Jose Marti right down to the humblest soldier. Un cóctel mambí. Es posible que haya surgido hacia 1868, quién sabe un poquito después, cuando nos alzamos en armas y desde la Manigua iniciaron nuestras luchas de independencia y se produce todo un levantamiento en armas de las distintas regiones del país y haya surgido la canchanchara. También un excelente cóctel, refrescante, medicinal, afrodisíaco. Se preparaba con 15 mililitros de jugo de limón, 15 mililitros de miel de abeja, 45 mililitros de ron, batimos enérgicamente, lo presentamos en un vaso olfacho y perfectamente lo podemos decorar con una rodajita de limón y llevar este cóctel mambís a un cóctel más de barra, más para la época moderna. A disfrutar, para mí un excelente cóctel. Perhaps emboldened by the Canchanchera, the uprising flared up again in 1895. The rebels were inspired and unified by the writings of revolutionary Jose Marti, who envisaged a new, independent and prosperous Cuba benefiting all society, white and black alike. Seeing an opportunity to establish a stronger foothold on the island, America finally entered the war in 1898, and in just 12 weeks, the conflict was brought to an end. Most Cubans now saw themselves as finally being free. Llegaron los soldados norteamericanos, empiezan a descubrir las cualidades del ron y empieza a llegar a Cuba también la Coca-Cola. Y surge este cóctel y alguien parece que en una barra gritó Cuba libre, Cuba libre. Y a partir de ahí surge este gran cóctel. The Cuba Libre is actually a mix, it's a blend of what the new Cuba of the 20th century is going to be like. A mí me dicen el maestro de todos los niños es... ¿Quién es el mejor alumno? Que le trae la cerveza. Este hombre que está aquí. Dice el profe que Que es el más malo. cubano, lo máximo. Ya no, tú no estás orgulloso de ser cubano, más que tienes que ser ahora inglés ni nada. Siendo cubano me siento independiente. Un poco de trabajo, sacrificio. Pero no dependemos de Pero nadie. no dependemos de nadie. Simplemente el cubano lucha y se adquiere con lo que tiene, con lo que él lucha. Con lo que él lucha y así. Trabajamos bastante. El cubano tiene un espíritu de lucha, de combatir lo malo, de enfrentarse a lo malo, sin temor, el cubano. Hard work and resilience have forever been a part of the Cuban character, but so has community and a sense of fun. And Cuba has always found a way to keep the workers in the cigar factories entertained. Reading books over loudspeakers is a decades-old tradition that is also used as a means of educating the masses. Tolstoy and the works of Shakespeare have long been included, and in fact Romeo and Juliet was such a favorite that it ended up giving its name to a cigar brand. However, tobacco workers in this factory look forward especially to Thursday afternoons. This is when they take part in a singing contest in which participants compete for a bottle of rum. Es un honor para nosotros que se esté firmando este día cómo se hace un Jueves de la Cultura acá. Vamos a divertirnos. Bien, ya viene el primero. Está aquí preparado Randy. Usted se me llevó la vida y aquí me tiene que se acabado copado en mi ser. Usted no sabe lo que es el amor y el miedo que causa la desolación. Usted no sabe qué daño causó, cómo ha destrozado a este corazón. Usted no sabe.
qué linda es Cuba, que la defiende, la quiere más, qué linda es Cuba. Tú le das trabajo al cubano, viste bien, come bien y la fiesta, ya tiene al cubano contento ya. Darse su trago, fumar, bailar, la rumba, el son, la idiosincrasia de este pueblo es Compartir contigo una botella de ron y tú yendo a Vicentico Valdés y yo a Benny Moré. Esta es la historia que a ti te gusta, como gozan mis hermanos. Hasta me tomo un planchado, mi hermano, y me fumo hasta un habano. Ay, yo lo que Yo me siento cubano con sangre gallega, pero sobre todo me siento cubano. La exportación de ron en Cuba es algo grande porque eso surgió del tiempo de los mambises. Iban a pelear que a veces tomaban y iban para allá con un machete, hermano, al frente de los españoles con aquella gente tirando tiros para acá y los mambises con un machete. Eso viene de aquellos años. Hay muchas historias lindas y el ron siempre estaba presente en todo. Nosotros somos el resultado del mestizaje del español y del africano. Y nuestro ron en la actualidad no es más que el resultado de diferentes tipos de mezclas y añejamientos. Mezclas y añejamientos. Por eso decimos que el ron cubano es un ron que tiene patria. Creo que sin él, sin su presencia, no seríamos nosotros. Se pierde la esencia de lo que somos como cubanos. La sangre, blanca, negra, china, colorada, somos cubanos. viva Changó y viva nuestro país, Cuba, embotellado con rayos de sol, atrapado muchos siglos destilados. Esta es la historia de nuestro ron cubano. Esta es la historia de nuestro ron cubano. Maracaibo,